Haimena ze hechuama i zai haimena ze Zeme News mansa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai ndikeu hezie 17 kum 2022, ntak mai hechu gu Zeme News mansa, Zeme kone haimena hangge lia gai dai ra de lei. Kedei peirei leine ge monkeypox virus heraret ze nde kesang ze bambe, hezuâ dagene heraret kesiabe ndetpat ze, ziemmena dage kandetbe heraret ze chuna Indiaram Kerala Thiruvananthapuram ge ndikeu hezie 14 kum 2022 mai ge railangbe tew ze monkeypox virus heraret ze test tewpat de lei ze kacheu lei. Zai Kerala gu Health Minister Veena George ne sa ze, aipaupeu ze UAE country gene Kerala Thiruvananthapuram gari nei limbe gene mbei wang kakdai kau de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Kerala ge aize monkeypox virus heraret ze nde tau dibe ziegene Indiaram gu central governmentme ne pe gu guideline kechibe sap ze ntau rabe tak ze penui ne ketei gaibe ze anui haimena kecheîne chi gai di ke lei. Chaugume anui hela country ge bamme zai Indiaram ge bamme mbei ruame ramme chi ra hangge kanram ramme dage wang ze anui wang hena se lau ze India gu central governmentme ne rang gai, zai airunne mak ze hekaupui ramme chaibe, hezuâ hetei kebak ramme chaibe du anui haimena deitau ra hangge India gu central governmentme ne rang gai ze lamui lei. Zai mau mak ze anui nra ze reheuki tat ra chang ze bam leu zai ndu, reheuki ge kanrame ramme gu paî ramme, zai airunne mak ze penui paî kam ramme, anui haimena teitatew ra lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Health Ministryme ne sam peichi gai dai ze, chaugume mi dage kanchakbe ramme zai mâchipum ramme pat ze bam di na, reheuki nabe mi tai gene reheuki tat ra hangge nabe reheuki ram ge tat ze kelo ze check up ze lu lau ze kacheu lei. Zai chaugume dage aize kanchakbe chipum gum ze penui pum ge pat ze bam zai na, anui wang hena ze deitau su lau ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme leine haimena mâ nting ra hangge mi pau ni kaketabe ge keta mi ze keta ra zai airunne mak ze keta lu ze bam leu zai ndu, chang mi ze chang di ne anui mi pau ze kai ra lei. Zai airunne mak ze peting naimik pui ge mai nsangne ge local local mak ka lona lona hedui ze piasing ra lei. Zai sabun kaibe ge mipum ge sabun ramme du kai mi ra, zai airunne mak ze kat-kat pau ni du teitatew ra, zai kat-kat dage aize heraret kakeleube ting ge wang hena ze kat-kat ze pam ze deitau ra lei. World Health Organization, WHOme ne sa ze aize monkeypox virus heraret kacheube ze hekaune dagene ziemmena dage kandetbe heraret lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge anui haimena smallpox kacheube heraret ze chî la lau lei. Aize monkeypox virus heraret ze du smallpox gum ze heraret kandet kau de lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram ge aize monkeypox virus heraret ze case railangbe pat tau dibe ziegene mâtie mak ze nde bibi ze heraret ze kie bibi ra hangge anui henum gai de lei. Chipau ziegene anui mi dage aipaube heraret ze pat tau mak ge haimena mâ nting ze lung ra hangge nangnui haimena suage chitau gai kakdai de lei. Zai Manipur Noney District Tupul Makon Railway Construction Camp ge hemei meibe ge nzenai ndikeu hezie 16 kum 2022 kam mai ge ziemmena gu kechaipum chi hemei lung gene mina hangkat gu kechaipum ze lupat kakdai de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chuna chi Manipur Tupul Railway Construction Camp ge hemei meibe gene ziemmena gu kechaipum ze lupat tibe ze hangringeu mengeume gu lupat de lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ changbe chige rescue team ramme ne peu ze bambe ge peu lak ze bambe ze mina hangserukme gu kechaipum za peu lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai namai ndikeu hezie 17 kum 2022 ntak mai chang gai dadege Manipur Noney District Tupul Makum Kulo Railway Construction Camp ge hemei meibe ze namai gene hezie 18 chang de lei ze kacheu lei. Zai nzenai ndikeu hezie 16 kum 2022 kam mai ge kechaipum ngaudau kakdaibe ze mina hangkat gu kechaipum ngaudaube ze peting ketie ze hangdibe ziegene chuna riâ changbe chau mei kacheube pelui ze nchat chi lak ze la rei lei ze kacheu lei. Zai Relief and Disaster Management Minister Awangbou Newmai ne sa ze review meeting gene sam kam gai nibe luigum ze hezie kena ne chi Manipur Tupul Railway Construction Camp ge hemei meibe ge ziemmena gu kechaipum peu tat ze bam ze hezie kena ne peu ndua gai gu rei lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Awangbou Newmai ne sa ze chaugume chi hemei gene meichat nime kelak leine hangâ lak mengeu lak mengeu ze mina hangkat ge rangkâng ze pei gai gu lei ze kacheu lei. Zai Mexico ge Black Hawk helicopter kacheube ze sia di ze crash tew ze ngaikeube gene mina 14me chai di de lei ze kacheu lei. Zai marasam paume, zai mangka paume, zai mapi chime ramme ne sa ze aize mina 14me Black Hawk helicopter sia di ze crash tew ze ngaikeu ze chai dibe ge bamme bau ze most wanted drugs lord dage link tew ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene most wanted drugs lord du ze penui ne nîm ni de lei ze sa lei. Zai Manipur Churachandpur District ge ’nzenai ’ndikeu hezie 16 kum 2022 kam mai ge mina hangna, pekibaume mina hangna, hênam kuâ ra hangge hênam bak ze hênam ge kuâ ra hangge tatbe ge mina hangkat ’mbang ge kuâ zai mina hangkat ze tatpat daube gene ’mbang ge kuâbepeu ze mâ kaupui hangge ngau gai lu ze chi kedei kangge bambepeu ne kapchat ni de lei ze kacheu lei. Pekibau ’mpeu chi mina hangkat kedei kangge bambepeu ne himbang ge kuâbepeu ze mâ kaupui hangge ngau gai lu ze guli cheu na kap gai ni de lei ze kacheu lei. Zai chigene ’mbang gene chi ’mbang kuâbepeu za chai gai di de lei ze sa lei. Zai chi ’mbang ge kuâbepeu zi zene Kamkanlun lei ze kacheu lei. Zai pechu kapbepeu zi zene Ginlal lei ze sa lei. Zai Assam Guwahati Christian Basti area ge ’nzenai ’ndikeu hezie 16 kum 2022 kam mai ge gas cylinder seruk puakpatbe gene ziemmena bambe kelak heki ze kechum ru ni, zai mina hangkat ’mpuimi ze hemi ne ruchat ni de lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai ’ndikeu hezie 16 kum 2022 kam mai ge Nagaland Core Committee member menai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Naga political issue, Naga peace talk zai Naga solution ’ndeu ge meeting tew ge sa ze, peize Naga political issue zai Naga solution ’ndeu ge ’mpau dai ra hangge India gu Prime Minister Narendra Modi zai India gu Home Minister Amit Shah ze Naga NSCN-IM ze invite tew gai zai kû dai ra hangge mediame suage rang gai de lei. Zai Naga National Political Group, NNPGs me ne sa ze Naga solution za wangwangbe lu penui a dau kam de lei ze kacheu lei. Zai mâ du issue ge ze Naga solution za peipat kaibe luage penui hang a i kam de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge chuna COVID-19 herare ze ’nta bibi ze la dai de lei. ’Nzenai ’ndikeu hezie 16 kum 2022 kam mai ge Indiaram ge COVID-19 case kechibe pat kedaibe ze 24,400me ze COVID-19 test ze positive test tewpat ga kedai de lei ze kacheu lei. Zai chunage Indiaram ge COVID-19 herarit gene ’nra ze bamme 1,04,760me ’nra ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage du Indiaram state ge West Bengal state gene COVID-19 positive case ze kilang lei ze kacheu lei. West Bengal state ge chuna 30,403me lamui, zai Kerala ge 24,953me la, zai Tamil Nadu ge 17,487 la, zai Maharashtra ge 16me la, zai Karnataka ge 6,702 COVID-19 active case lamui lei ze kacheu lei. Zai kum 2019 gene naikum kum 2022 changbe ge COVID-19 herarit gene Indiaram ge chai dibe 525,660me chai chang de lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.